Dega sa ai hlăm răng pla bang, čuang čơ̆ng hrăm bĭn mâo uêñ kơ lăn leh lăn, lăn kơ čăm gru. Mông anei kơ mei kâo lŏ bi păng mĭt wa, ană tring plei pla khăp ing mnĭt anei mei kiăng mđung hăng klei yăl dliê ruă ruê kơ klei hdĭp rĭm čô knŭng djuai mnuih. Ta ƀuh ară anei mĭt wa ah, kơ pul Yuăn hlăm hruê tăm brei lĕ ñu mâo pah dơr klei lơ 30 blan 4 thŭn 2023 anei lĕ ñu hŏk mơak. Ñu mâo klei dưi, ñu pơư pơang ƀơi tar ƀar mnuih lăn ala anei. Săm ta ƀuh klei anei hiưm pă mĭt wa. Ñu pô hă pơmlâo ñu pô, ƀôdah hiưm pă arăng pơmlâo kơ ñu pô. Yua anăn klei anei ih ƀuh mơh, ñu mưč mač kơ Mi, ñik ñak kơ Prăng, chống Pháp chống Mỹ thành công ñu lĕ. Klei dưi kơ ñu kơ ư ang, anh hùng ñu yơh. Samơ̆ klei anh hùng anăn lĕ, bi păng bruă kơ ñu ngă, hăng klei ñu mdah grăp thŭn. Kơ klei anei lĕ hiưm pă, ñu anh hùng ñu mă lăn ala čar Mi mơh. Tơ anăn yơh. Hruê tăm brei lĕ jing lơ 30 tăm brei lĕ jing klei rngôt kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Ƀu djŏ ñu mă lăn Mi. Ƀu djŏ ñu gŏ lăn Prăng ôh. Anăn hă anei lĕ ñu ñik ñak mưč mač tăm yơh, klei dưi klei blah ngă. Leh dơ̆ng, rĭm blan mơh, ñu nao rơkâo prăk Mi dơ̆ng mơ̆n. Bi păng ñu lĕ Việt Nam yơh, chiến thắng, chiến thắng. Klei dưi kơ ñu pô yơh ñu lĕ. Leh klei bi ƀơ̆ng đĭ, mă mơ̆ng klei ñu giải phóng anăn lĕ, klei đĭ piar yơh, klei bi ƀơ̆ng. Klei pdrŏng sah đĭ rê. Yua kơ klei pdrŏng sah, klei đĭ piar, đĭ rê grăp blan, grăp thŭn lĕ ñu lĕ lĕ. Yua hiưm pă, grăp thŭn, grăp blan mơh kơ diñu nao rơkâo tian ƀơi anih čar Mi. Lu čar mkăn dơ̆ng, mâo klei kman tưp, ƀôdah klei êa lip. Hiu rơkâo djăp anih. Yua kơ lĕ ñu ƀu krơ̆ng kơ ñu pô. Mrô sa. Dua, ta ƀuh lĕ, ƀing čar êngao hil mơh diñu, ƀing kah pul Yuăn ñu pô mơh, ñu iâu Đảng Cộng Hòa. Yua anăn kơ Đảng Cộng Hòa anăn lĕ ñu hiưm pă, ñu mưč mač mơh, hiưm pă lĕ. Jing hruê tăm brei lĕ, jing hruê rngôt kơ ƀing mnuih ñu iâu tị nạn. Tị nạn yua cộng sản. Đuĕ čar Mi, lu čar mkăn đa djai lu mơh. Yua kơ knŭk kna kơ Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu hiam. Yua anăn ƀiă. Anăn klei anei kơ tŭm klŭm kơ mei yăl dliê, ruă ruê kơ klei ƀuh klă, kơ klei hdĭp ară anei hiưm pă. Ară anei hiưm ƀai, ară anei lĕ ană ƀuôn sang kơ ñu pô yơh. Mưč mač, hil nač, ƀuah diñu. Lăn ala kơ ană ƀuôn sang, ih ƀuh leh, kơ ñu gŏ mă čăm piêng. Hiưm pă lĕ klei đĭ piar, klei sun ngăn nanao yơh. Anăn mei brei ih ƀuh dlăng video, hăng klei ñu mă lăn ala, ană ƀuôn sang anôk, tah sang tah. Pnư̆ sang gơ̆, Yuăn ih pia hàng rào anăn. Ih grăp dlăng mĭt wa. Nhà nó có bờ rào, giá nó bờ rào sao nó đập hết đi. Dlăng mĭt wa. Mục đích sử dụng đất, sử dụng đất đây, mục đích sử dụng đất đây, mục đích sử dụng đất đây là anh trình bày, mục đích sử dụng đất là làm cái gì? Anh trình bày hết đi. Bây giờ anh trình bày cho em xem mục đích sử dụng đất làm gì? Tại sao tất cả người ta xem bờ rào em xem được? Là sao? Nhưng mà cái nhà của em là, anh trình bày về cái nhà của em như thế nào, anh trình bày đi. Anh trình bày đi, cái nhà em là nhà gỗ nha, ở trên mặt đất mà nha. Nằm trên mặt đất thôi, tất cả đây nhà này là có bờ rào hết, tất cả khu này. Nhưng mà tại sao đập cái cổng rào nhà em tan nát cái này, khi mà chủ nhà không có nhà luôn? Ƀuh mĭt wa, ñu ngă tăng Yuăn anei, klei đĭ piar ñu anei. Tan nát hết luôn. Ƀơ̆ng ngăn. Nè. Gŏ mă lăn ala ană ƀuôn sang, sang anôk ană ƀuôn sang yơh. Đập tan nát hết khi mà chủ nhà không có ở nhà. Nè, đây nè, cơ quan công an xã nè, công an nè, làm việc cái này nè. Nè, bao nhiêu cái hàng rào ở đây? Nhà tôi á, là làm hàng rào trước ở đây. Nè, tất cả ở đây làm hàng rào đất ở đây mà không được nha. Nhớ kỹ nha. Cơ quan công an xã Tam An. Trong khi nè, người dân không có nhà mà lại đập hàng rào ở đây nè. Ƀai čai ñu ngă kơ ană ƀuôn sang ta. Đập nát con rào chứ khi mà chủ nhà không có nhà. Mà trong khi đó mà anh cứ làm việc bình thường nhưng mà anh Ară anei, ih ƀuh yơh chiến thắng lĕ ñu. Mà tất cả những nhà này cũng là bình thường. Ƀuôn sang. Ñu pô, lĕ ƀơ̆ng lăn, lăn tăp ngư tăp pô, ih ƀuh mơh. Khi mà nó là có chủ nhà, nó không có nhà luôn. Bây giờ anh đập cái bờ rào của em mà cái bờ rào nó còn y nguyên lại, nó không Anh nên nhớ kỹ nha, mấy anh công an xã Tam An nè. Mấy anh công an xã Tam An nhớ kỹ, nhớ kỹ á. Cái bờ rào này làm á là sau cái nhà của em. Gần đến năm trời, em làm bờ rào trước. Em làm cái bờ rào để bảo vệ xung quanh đất nhà mình. Mà tại sao mấy anh đưa xe cuốc lên đập người ta nè? Đập tan nát hết trơn cái bờ rào. Khi mà chủ nhà người ta không có nhà. Nè, cái miếng đất kế bên này người ta rào tôn lại thôi, người ta bảo vệ đất của người ta lại, rào tôn này mà mấy anh đập cái này nè. Nè, nhớ kỹ nha, miếng đất của người ta chỉ là rào tôn lại để bảo vệ đất người ta, mà mấy anh đưa xe cuốc đập tan nát hết cái tôn của người ta luôn. Nè, thấy không? Công an xã Tam An này làm gì kiểu này nè. Đập nhà mà khi mà chủ nhà không có ở nhà luôn. Cái bờ miếng đất bên đây thật sự là trống lỗng luôn, không có gì hết nha, trống lỗng luôn nha. Người ta chỉ đào tôm thôi mà phá hoại tài sản ta nè. Tan nát được luôn. Đó, nó làm ăn không? Miếng đất này miếng đất trống. Anăn ih ƀuh leh kơ pih păng bruă ñu ngă mĭt wa ah, ñu lăng mnuih ƀu tŭ yua sa mta kơ hlâo ñu dơ̆ng ngă ñu prai sang. Leh dơ̆ng hiam ñu kiăng ngă ñu kiăng tơña kơ mnuih riêng gah ôh. Pô sang ñu ƀu uêñ lei. Yua găt. Mă mơ̆t leh anei, ki kdih. Hrơi anei, mơ̆ng anei pnăp ñu či tlưh lăn ala. Tlưh kđang kơ ñu pô, ană ƀuôn sang ñu prai kơ ñu pô mơh. Yua anăn ară anei kơ tui ñu ngă lăn dap kngư ta ih ƀuh leh. Lăn dap kngư ta lĕ ƀu treng hiăp ôh čô dơ čô. Sa mnuih tơpul sua lăn ala lăm lơ 21 tăm dih anăn mâo tlei tar ƀar lăn ala arăng thâo kơ tlei knŭk kna Yuăn. Hlâo dih ană ƀuôn sang ƀu khĭn ur knŏng hiăp kơ boh dua čô, dua čô, tlâo čô đuč. Săm ară anei hiam pă mĭt wa. Tlei anei yơh ta ƀuh ƀing Yuăn. Ñu hil, Yuăn ngŏ hil kơ ñu, Yuăn yŭ hil kơ ñu. Ană ƀuôn sang kơ ñu pô, hil kơ ñu pô. Anăn anei kơ tưh ang ai tăm yơh, lăm lơ 30 tăm brei. Ayun Suang hŏk mơak. Pia đĭ đăng lên Facebook, YouTube, tar ƀar lăn ala anei thâo kơ tưh ang kơ ñu. Yua anăn mơ̆ng anei pnăp dơ̆ng, tui hăng tơpul Yuăn Đảng Cộng Hòa, dôk čăt êngao. Ñu lĕ kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, tơdah mơ̆ng anei pnăp ñu rai rơkâo prăk leh kiăng djru diñu tlei pui ƀơ̆ng leh dơ̆ng hăng tlei tnap tap kman tưp. Ƀu mâo pô hlei kiăng djru ôh. Yua dah ñu bruă sô leh ñu dôk pdah. Mi rnuk Mi đưm lĕ rŭk thŭn 75. Ƀu djơ̆ ñu rŭk yua kơ ñu thua ôh. Ñu rŭk yua ñu soh tlei phiăn đuč. Yua anăn ñu rŭk. Lĕ tlei thua anăn tlei blah cộng sản ñu mâo thua ôh, yua găt, găt mâo thua lĕ, mâo thua ôh, diñu ka ƀu yua tơngan ôh, yua dah hăng tlei soh tlei phiăn quốc tế. Yua anăn brei kdŭn. Săm brei mông kdŭn lĕ mông anăn ñu lợi dụng, mông anăn ñu blah, pnah mai tăm ngă kơ mnuih mkăn. Ih ƀuh yơh. Anăn mơ̆ng mâo cộng sản anei ñu lợi dụng ñu lĕ, ñu yơh chiến thắng, ñu yơh tlei dưi. Tlei dưi găt. Tlei dưi ñu pơdêč, dak diñu đuč, pơprai dak diñu đuč. Thậm chí ñu yơh soh ñu prai kơ ană ƀuôn sang plei pla mĭt wa. Anăn ta ƀuh lum ta. Leh dơ̆ng, hăng tlei ñu chiến thắng anăn lĕ chiến thắng ñu hŏk mơak ñu mă lăn ala dap kngư Tây Nguyên ta. Anăn tlei chiến thắng ñu prŏng anăn, ñu kiăng ngă pơmă. Tơdah ñu lĕ chiến thắng chống Fulro, chống người Tây Nguyên, ñu ƀu găl ôh, hiam pă yua ñu dôk lăn Tây Nguyên yơh. Hiam pă ñu lĕ chống Pháp, chống Mỹ ñu lĕ. Pháp dôk hăng Tây Nguyên ta, leh ñu dôk Tây Nguyên ta mơh, hiam pă ta ƀuh. Leh anăn ñu pơư pơang ai tăm kơ tlei tưh ang kơ ñu. Anăn ară anei mơ̆ng anei pnăp dơ̆ng. Prăng ƀu mâo blah ñu. Mi mâo gŏ ñu lei. Ană ƀuôn sang ñu pô. Ngă kơ ñu pô. Ƀing Yuăn ñu pô yơh. Ară anei. Ka ƀu lĕ ôh lăn dap kngư ta, tơña kơ ñu. Leh dơ̆ng ñu, dơ̆ng Yuăn ñu pô, prai dơ̆ng ñu pô mơh. Anei krăp dlăng tlei video anei. Người ta là để trống luôn, người ta rào tôn lại. Để người ta nuôi rào mà mấy anh đập cái này. Khi chủ nhà không có ở nhà, tại sao mấy anh không đập hết khu này đi? Mấy anh dám tuyên bố không? Em sẽ cứu nó đập hết khu này. Tôi sẵn sàng cho mấy anh đập hết nhà tôi. Mấy anh đủ bản lĩnh làm không? Đủ bản lĩnh thì làm. Còn người đừng có làm gì thất đức lắm, mình hiểu không? Sống có đạo đức xíu. Nè, cái bờ rào này người ta làm sao nhà tôi là cái năm mới xong đập đi. Nó đập, nó đập. Đó, bờ rào đó. Nó đập đi vậy nè. Xây sao nhà tôi là cái năm trời đó. Xong đập. Làm ăn kiểu gì vậy? Trong khi người ta xây cái bờ rào cũng là cái bờ rào. Mà ta xây cao hơn miếng là bình thường để bảo vệ đó. Nó tại sao nè, bên đây xây cái bờ rào nè, anh nhìn đây nè. Cái bờ rào người ta xây cái này nè. Thấy không? Đó, không ngon tôi sẽ cũng đập. Mà anh đừng có làm ăn cái kiểu đó. Công an xã, công an gì làm ăn gì thách thức sát nhân người ta vậy? Tất cả nhà nào bờ rào hết. Mình xây cái bờ rào ở đây mà đập tan nát, trong khi chủ nhà không có nhà. Cái miếng đất kế bên của mình vẫn trống luôn nha. Miếng đất kế bên mình là trống. Nè, trống rỗng hết trơn. Mình chỉ là dừng tôn lên nuôi gà mà công an xã Tam An nè. Phá hoại tài sản nè. Đưa xe cuốc đập banh chành tôn sắt hết. Nè, banh chành hết trơn luôn. Trong khi miếng đất ở đây là trống nha. Mình chỉ rào tôn thôi. Chụp cái tấm hình này lại gửi lên công an xã Tam An, gửi xuống huyện. Chơi tới đâu tới đó luôn. Nè, một đập hết khu này. Mà đủ, nếu mà mấy anh có bản lĩnh, mấy anh đập hết khu này đi, đập banh chành hết đi. Tôi sẵn sàng cho mấy anh đập nhà tôi luôn. Trong khi mấy anh thấy không nè, cái bờ rào, cái bờ rào trước cửa nhà tôi á, là người ta làm sau tôi một năm trời, tôi làm trước cái cổng rào vậy đây. Để bảo vệ đất của mình mà cái bờ rào đó người ta vẫn làm, người ta bảo vệ đất, người ta sao mà anh không đập? Mấy anh về, mấy anh giải thích thôi. Nhưng mà mấy anh giải thích cho tôi đi. Nè, cái mấy anh công an xã Tam An nè, Yua anăn ruah, mông anei ih ƀuh leh kơ tlei knŭk kna Yuăn ñu rŭng răng hăng ană ƀuôn sang kơ ñu pô, ƀu thâo knal ôh, pô hlei kăp ñu, pô hlei kăp ñu tuai. Yua anăn knŏng ñu prai, ñu rŭng, krăp krăp mông yơh, kơ ană ƀuôn sang kơ tlei ñu pô anei. Mông anei mei bni kơ bi bang mĭt wa khŏm dŭm plei pla anih ta jĕ, ih mâo tơl prăk plei pla Dega News, dah hăng klei yăl dliê. Bni ta ƀă anih ƀă plei mông mei mđung. Anh làm việc anh phải hiểu điều đó chứ. Anh mà làm việc anh phải hiểu đó. Người